xana makungu ya ku aka hi vuntshwa rivala ra swihahampfhuka ra ka Siyandhani ya ha ta humelela ke? ene Ndabezitha a va na vulawuri ka timhaka ta rivala leriya ro endliwa atikweni ra vona mara a va na vulawuri ka vona swa government swilo leswiya leswi a swi oniwa hi Gazankulu a hi swa mfumo lowu nga le ka wona liya airport yi ya mahlweni ene va nge endli nchumu ni yima ni sungula a rivaleni mi famanga wa Risenga wa Hatlani wa Siyandhani liya yi ya mahlweni airport a na mhaka na ku mfumo kumbe hi mani a hi misava ya mfumo leyi misava ya mina. Mi langutisa Ngula ya Vutivi, vito ndzi Nsuku Rolani Baloyi. Ntirho wa ku aka hi vuntshwa rivala ra swihahampfhuka ra ka Siyandhani a wu se sungula. Kambe norho lowu wu pfuxe nkwetlembetani exikarhi ka mfumo ni va vuhosi bya ka Siyandhani. Muteki wa mahungu wa Ngula ya Vutivi Vukosi Mathonsi u langutisa mintlhontlho leyi kavanyetaka ku ya emahlweni ka pfhumba leri. Rivala leri ri tumbuluxe hi khale ka mfumo wa matikoxikaya wa Gazankulu. Kambe kusukela loko mfumo wa xidemokirasi wu vile kona, rivala leri ri hundzuke rhumbi. Kambe sweswi ku na makungu ya ku ri hluvukisa. Hi la ku pfuxeta rivala ra swihahampfhuka hi ku loko mi languta sweswi mafambelo ya patu ra N1 na ti-tailgate vanhu va dyeriwa mali loko i languta ku halaya va Mukopani na vusiku va vekela swipikiri se airport yi ta va yi ri na xiave xikulu ku ri hi ta swi kota ku hi ya Joni hi nkarhi kumbe 1 hour hi fika Joni ene ni la ku ndla na ku fanele ku va na ti-taxi ta ti-airplane leti nga ta ya Joni vanhu va ya xava va vuya va ya a KZN va ya xava va vuya mhaka yikulu i ku hluvukisa tiko ra ka Siyandhani a ni lavi vanhu va ka Siyandhani va tshama va nga tirhi va fanele hinkwavo va ya akutirheni va nghenisa vana swikolo va hlamba kahle va dya kahle. Ku pfuxetiwa ka rivala leri swi tikomba swi ta pfuxa swilondza ni ku tlhela swi hlangana ni mintlhontlho yo hambana swihahampfhuka swi nge se phatsama kumbe swi nge se haha eka rivala leri. Xirhalanganyi xo sungula i ku ndhawu laha rivala ri nga kona yi le hansi ka swikoxo swa misava. Hina a hi na problem na Chief Siyandhani ku ya ndhawu leyi lexi hi lavaka xona hi lava ku hi yingiselana na loko ku ri ku fanele ku va na development leyi nga ta pfuna community ya ndhawu leyi i ku hi fanele hi tshama hansi hi vulavula hi twanana ku okay loko ku ri ku fanele ku sungula project hi famba swin'we project yaleyo loko ku ri ku yi sungula hi famba na vona mara lexi hina hi lavaka xona hi lava ku rhanga hi twanana le ku sunguleni okay ku na claim laha hansi so claim leyi hi fanele leswaku vona va fanele va hi clarify hi mhaka ku hi vona va nga na the last process ya claim so loko va hi clarifyeni ka claim leyi is then that the coin nga ta vuya laha ndzhaku hi ta kota ku languta ku se ndhawu leyi hi developa njhani na vona. A mi twananisene ku yini na mfumo wa Gazankulu loko ku ri na marhumbi laha? Lexi a ku twananiwa xona na kokwani na mfumo wa Gazankulu Mapoko i ku a va endli airport hi ku a va lava nhluvuko kokwani Mapoko leti a va endli airport lexi nga kona a va hloniphe xivandla lexa Mangwawa masirha lama va fanele va ma hlonipha swinene that's why na namuntlha mi vona ma ha ri kona i ku hi leswi Gazankulu na kokwani Mapoko va nga twana na swona ku ndhawu mi nga yi tirhisa mara hloniphani vinyi va mina lava va nga lahliwaka. History ya tiko leri masirha lama hi ma tivaka hi rhange hi tiva rin'we leri hi nga fika hi ku sirha leri a hi masusa va hlonipha vanhu lava nga tlhelala hi fanele kwala hi ta endla ku byariwa kumbe green grass na swinsinyaninyani ku ri munhu loyi a nga tlhelala na yena hi ti 14 hi vitane va ka Maboko va vuye va tsala papila ende lexi xi hi hlamarisaka kwalaha ka Maboko yaloye a ku tiva ka Mthombeni ntsena ku ta na vatukulu ku ta na vakon'wana se swi tivi ku ri the right yena hi wihi loyi a lavaka laha loko ni va vutise xivutiso ku right
aka redi aka Afrika wo vulavula ku na mfana wun'wanyani wa swivongo swimbirhi vongo i Maswanganya hala tlhelo wa ka Chavana ako ku na 12 wa masirha se na sweswi lava va ya ni komba 12 leya loko hi hlangene na vona va vuye va kaneta va ku hi na 12 ya masirha a hi mativi hi tiva lama hi nga ya mukomba na sweswi loko hi suka hi ta ya mukomba le airport ende mi nga chavi hi ta famba na n'we mi ya vona ku ri ku na ku humelela yini lava ya va byeleteriwaka ku famba ni mi ya claima ku va ta va ti-partnership no ti laka liya airport a va yi va endla kun'wana na leswi masirha ya vona ni ta ya a khoto ku ri va swi susa va famba na swona ende a va ha tshamela ka Siyandhani vanhu valava va rhurile. Xirhalanganyi xa vumbirhi i ku masipala wa Giyani wu hlamba mavoko eka pfhumba leri. Se loko hi ta vulavula in particular ya ka Siyandhani mo hi vula ku hi nga commenti hi nghena ngopfu andzeni ka swona ngopfungopfu hi mhaka ku airport ya le ka Siyandhani yi na khale yi ri kona laha yi na lava va claimaka vun'wini bya yona ku nga ri ki masipala wa Greater Giyani government hi ku angarhela so leyiwa hi prefera ku yi tshikela ndzawulo ya department kumbe ndzawulo ya transport aka province hi ku yimeriwa hi MEC ku va va yi endla. Ntlhontlho wa vunharhu i ku xana rivala leri i ra mani? Mfumo wu ri rivala leri i ra vona. Vito ra rivala leri i Giyani Airport. Kambe va vukosi bya ka Siyandhani va ri rivala leri a hi ra mfumo i ra vona. Mitatuso airport leyi ku vulavulaka hi yona a ku ri Giyani Airport mara sweswi a ya ha vulavuriwi ku ri Giyani Airport, it's FY Siyandhani Airport. Then should ask ourselves ku ri yi cincise ku yini kokwalaho hi endla vulavisisi bya hina thoroughly and then lexi hi nga xi kuma i ku airport liya since loko ku ta va ku ngheniwe ka mfumo lowuntshwa a ya zanga yi kota ku ya mahlweni hi mitirho ya yona and then ivi na license leyi mfumo wa Gazankulu a wu operata hi yona wu famba na mfumo wa Gazankulu. So since then the airport it was left as a white elephant a xi nga ha ri na ntirho a xi nga ha ri na value to such an extent where there was a publication leyi nga ve yi kombisa ku of all the airports ti nga Limpopo airport ya Giyani a yi na potential, nothing must be done to it. Since I am mfumo sweswiwani yi cince kwini ku nga vi ya mfumo? Hi fanele hi twisisa ku ri mfumo wa Gazankulu na mfumo wa sweswi two different things. Okay. Leswi a swi oniwa hi Gazankulu a hi swa mfumo lowu hi nga le ka wona. Okay. What is done loko mfumo wa Gazankulu wu suka ku na ti-transfer of properties of assets and all of those things leswi a swi ri ka mfumo lowu nga le ndzhaku. Loko hi swi vula hi ririmi ra sweswi swi vitaniwa hand over. Yeah. So a fanele ku endliwa hand over ku va mfumo lowu wa khale wu hand over every asset and every property to the new government. So leswi hi nga swi tiviki swa swi tsandzekile kumbe swi endleki kwini kumbe a swi endlekanga kwini hi laha hi nga tikuma loko a ku ve na license a fanele ku endla application va yi decline. You can only get license once. So what is your hina hi ri mfumo hi tirha na munhu un'wana na un'wana loyi nga na ku navela ku hluvukisa muganga kambe swi ta hi ndlela ya kona. So timhaka ta Siyandhani leyi va ngo i Siyandhani sweswi hina hi ri mfumo hi na makungu hi yona. Makungu ya hina a ku ri ya ku endla xinavetiso ka lava va nga na ku tsakela ku va sungula ku tirhisa rivala ra xihahampfhuka ka Siyandhani. Kambe hi nga si endla sweswo hi kume ku na vanhu lava already va nga nyikiwa ndhawu liya vona loko va ku va nyikiwile va ri va nyikiwe permission hi ndhawu ta Siyandhani. Loko va hina ku va hi komba ti-presentation ta va ri va sungule hi 2021 ku consultana na vukosi bya ka Siyandhani ku consultana na va masipala i mpfhukanyana wo leha ku ya leswi va hi komba swona na ku vula ku ndhawu ta Siyandhani va va nyikile mpfumelelo wo a va tirhisi tiko ra vona a va vulavula nge airport na ta va nghenisa marito n'wini ku ya hi presentation ya vona te va va nyika permission ya ku tirhisa tiko ra vona. So loko va ku va tirhisa tiko ra vona vanhu lava loko va ya va bombo va ye hi makungu mambirhi ku tirhisa rivala ra swihahampfhuka na ku aka a city. Se ku twisisa ka hina ku ri ku ndhawu ta Siyandhani ku va va nyika ndhawu
a va nyika ndhawu ya ku aka yini e city hikuva a va ta va vurile ndhawu leti ta ku hi mi nyika ndhawu yo endla e city kun'we na rivala ra swihahampfhuka a va tsalangi swona ka report leyi va nga yi komba yona lexi va nga endla va lo hi invite ku va lo hi rhamba ku fana muakatiko wun'wana na wun'wana hikuva va rhamba premier ku a ta va na rito ka siku leri a va launcha project leya ya ku pfuxeta Siyandhani airport a hi kotangi ku ya hi ku hina ri department a hi nga swi tivi hi va hlamurile ti 13 ta May ku hi kombela mi yimisa pfhumba rero pfula ro launcha hi rhanga hi tshama hansi hi vulavurisana instead papila hi ri address ka Ndabezitha na le ka Bombo kambe hi Friday ya ti 16 va yi mahlweni na ku launcha hi swi twe ka mahungu loko va karhi va hlaya va ka Munghana Lonene nkarhi wo a va ri kona kwale eve hi hetele hi tsala papila hi xihatla hi rhumela papila ka Munghana Lonene ku swilo swa va swi broadcasta ku a swi le nawini vanhu lavaya va nga laha hina hi ri mfumo a hi swi tivi hi loko se ku sungula pongo leri ro nga ku hi ri ndzawulo hi alana na ku hluvukisa miganga hi yime xikarhi ka ku tumbuluxa mintirho na ku hluvukisa ndhawu liya leswi nga ri ki swona swo ni hlamarisa Mhashi yimane hi mi byela ku loko lava va Bombo va tile first lava va nga kuma papila va tlhela va ri heleketa aka premier i masipala wa Giyani loko va ku a va byeriwangi nchumu a ha swi tivi ku na premier hi tlhele hi n'wi nyika papila ku a langi date leyi yena a nga ta va a ri kona a ta launcha airport leyi hi nga siya aka ofisi ya president lexi hi tsakisaka sweswi i ku president ofisi ya president yi vuye yi nghenelela yi ku swilo sweswo swi launchini ivi swilo swi kota ku ya mahlweni hi leswi swi hi tsakisaka sweswi loko hi vuya emavhengeleni mfumo wu ri a swi nge koteki ku va pfhumba leri ri ya emahlweni xana i mani a nga na vun'winyi eka rivala ra swihahampfhuka ra ka Siyandhani ntlhontlho wun'wana i ku mfumo wu hehla leswaku vun'winyi bya rivala leri byi tekiwe handle ka mpfumelelo no hina sweswi hi lo hlamarisiwa hi loko hi ta kuma papila ra ku hi yima entirho lowu hi lavaka ku va hi wu endla first of all hi yima ku launcha secondly airport liya ku na mahungu lama kombisaka ku ri hi acquire illegally of which we don't know kuri illegally in which sense mara hi ringetile ku va hi nga hlanganisa na mfumo ku va hi hlamusela kahle ku va vula ku illegally hi ndlela yini ya kona so lexi hi nga xi endla i ku va hi va kombisa na vona the process leyi vulavulaka yona sweswi hi vulavula hi Siyandhani airport le ka ti-document ta hina ta mfumo ku nga ta ku ri Giyani airport andri loko yi akiwa nkarhi wa karhi Ndabezitha Ngobhe a ku vulavula hi Giyani airport leyi va swi teka ku i swa va foma Gazankulu a yi nga ta vuriwa vito ra Ndabezitha wo karhi se sweswi hi cinciwile va ri i Siyandhani airport is fine kambe sweswi a ku nga vi na activity leyi nga ta humelela na vona va Bombo hi va byerile ku nkarhi n'wana loko ri ku a hi endla swa vumunhu swa vutsotsi kumbe swa yina a hi to va tshika va sungula ivi ndzhaku ka minkarhi ku you stop kuma ku va onhakeriwe timali to tala se vumunhu a byi pfumeli swona sweswo that's why hi va yimise sweswi va ta landzela leswi hi nga twanana na vona swona loko va nga swi twisisi i xitori xin'wana xi nga ta va xa siku rin'wana ku fika sweswi va fanele va twisisa ku mfumo a wu nga pfumeli va tirhisa property ya mfumo hikuva va xaviselele hi munhu kumbe va nyike hi munhu va nga nyikangi hi mfumo because swi fanele swi tsariwa hansi ku lisa va ka Maboko kumbe ku lisa va ka Mati swi va swi tsariwe hansi Ndabezitha va ngo benefita hi tintswalo ta va lava va nga ta va va benefitisa mara hayi ku hi mi nyika airport ya vona Ndabezitha liya airport yi ya mahlweni ene va nge endli nchumu ni yima ni sungula a rivaleni mi famanga wa Risenga wa Hatlani wa Siyandhani
liya yi ya mahlweni airport a na mhaka na ku i mfumo kumbe i mani a hi misava ya mfumo leyi i misava ya mina a nga ta yaliwa mfumo a ta ni komba maphepha ku misava liya i yi kumerini a nyika hi mani misava ya ka Siyandhani hi ku that's why sweswi ni ri na matimba ngopfu ku na court ya South Africa hayi magistrate hayi court ya Polokwane ya South Africa yi te swilo hinkwaswo leswi nga ka Siyandhani loko swo endliwa Siyandhani a nga swi tivi swa hahluriwa se na a chava mfumo ni wu chava yini ene ve ni chavisi mina vo lo hlawuriwa vanhu lavaya mindzuku that's why va ku hi xilungu xexiya xa vona hina hi nga xi tiveki very politics is a dirty game i nghena namuntlha va ku hlongola namuntlha miako hinkwayo ya mfumo a yi xavisiwi miako hinkwayo ya mfumo loko ku ri na vanhu lava tsalaka ku tirhisa leswi endlaka swo advertise hi veke malembe yo karhi u nga tirhisa ndhawu leyi ku fika malembe lawa hi leswi ngo i ku lisa a yi xavisi hikuva loko mundzuku ni xavisela munhu un'wana kumbe ni nyika n'wana adirese loko a wa swi vula yini i fanele a xavisa ta kuma mali leyi a nga lahlekeriwa ka yona se Siyandhani tanihi miako hinkwayo kumbe tindhawu hinkwato ti nga ta mfumo a ti nyikiwi munhu ene Ndabezitha a va na vulawuri ka timhaka ta rivala leriya ro endliwa atikweni ra vona mara a va na vulawuri ka vona swa government swilo leswiya a va yi va ya vutisa vafi na vabori ku ri hi mina mani va ta va byela loko ku ri ku swa endleka ku va vulavula na vona loko a va hanya a va ta va byela ku hala mi nga cala ni xigodo xa mondo sesi se mi teka ku ta famba njhani loko mfumo ya mahlweni nga mi seketeli na mhaka na vona ni ya seketela na van'wamabindzu van'wamabindzu hi vona va nga ta hluvukisa tiko leri handle ka mfumo wu tshama wu endla yini na mfumo lowu nga kona wa ANC swi nga endleka va wu raha van'wana ma switwa sweswi i mfumo wa nhlengelo sweswi ene na sweswi loko va ta loko ku ya ku votiweni that's why na siku leriya ni la ku khensa na Hosi Mukwena loyi wa president ya controlesa loko hi lonja xilo lexiya a ri kona hi tlhele hi va byela vanhu va tiko ku pfulani matihlo mi langutisa ende loko va nga endli swona va ya ku wini a ni ri sweswi i mfumo wa nhlengelo va swi tiva ku tivhoti ti ta ku ta humela mani vhoti wo no tshama sifamanga xi ri famani yena wa yimele nguve ene vhoti he va famba va hemba van'wani va hi tiva na hi swikosi se loko se va lava tivhoti Hosi Siyandhani minjhani ku halana hi hala xikosini a nga ku tivi na yena mahlweni se a ni va chavi mina van'watipolitiki ni nge pfuki ni chavi munhu wa tipolitiki loko hi vuya emavhengeleni hi langutisa ku xana ku nga va yini swi nga fambangiki kahle eka malulamiselo ya pfhumba leri hi tlhela hi mamukelana kambe eka ngula ya vutivi laha madyambu ya namuntlha hi vutisaka ku xana makungu ya ku aka hi vuntshwa rivala ra swihahampfhuka ra ka Siyandhani ya ta humelela ke swi tikomba bindzu ra swihahampfhuka ku nga ri matlangwana timbala to tala eLimpopo ti khizame hi matsolo xivutiso i ku xana rivala leri nga le matikoxikaya ri ta swi kota njhani ku papalata mintlhontlho leyi nga tlatlalata letin'wana Siyandhani ku fana na Mphephu ku fana va Phalavura airport hi leti hi nga na makungu ya ku fanele ti endliwa ku va na swinavetiso swa ku vanhu va bida lava nga ta kota ku wina va tirhisa ti-airport ku ya hi malembe lama hi nga ta va hi twani na vona se hi leswi sweswi makungu ya hina ku nga xiswona leswi swi endleka Siyandhani a va landzelelanga yona milawu yaleyo se tanihi ndzawulo i yini leswi a va fanele va xi endlini ku kota ku mi rhamba swi va anawini swi va kahle mi kota ku ya na n'wina xo sungula a fanele va nga sunanga va yi rhamba a va fanele va loko kombela ku ta hlangana na hina va hi kombisa ku navela ka vona hi timhaka ta Siyandhani airport leyi va ngo i Siyandhani airport leyi hinkwerhu hi nga kula hi tiva ku i Giyani airport ku fana na Mphephu ku endliwe swona sweswo hi vulavula hi ku tani tibidi ti endliwini laha ku nga kona ku le ku xotulusiweni ku i mani loyi a nga ta qualify ku va a tirhisa rivala leriya ra Mphephu hi leswi na vona va fanele va endle swona se swi endle nakona loko munhu loyi hi nga ta ku i winile
hi loyi na license a nga na yona ya aviation va bombo aviation license a va na yona. Xa vumbirhi va hlangana va Giyani municipality la a swi hetelangi swi fika ka hina hi ri va province. Vulawuri bya swihahampfhuka lebyi nga kona haleni mintirho wolowo hinkwawo wu nyikiwe Gala ku nga Gateway Airport ya Limpopo. Hi vona va fanekele va lawula ku hi pfula kwini. Se hina sweswi ha resuscitate ti-airport leti ku ti sungula ku tirha, kambe ku resuscitate ka hina ni lava yingiseri va swi twa swinene. A hi nga lavi fly from Johannesburg yi dabuka yi ya Phalaborwa, yi fanele ku ta va yi ta lenda ka a central place ku nga Polokwane, because a hi ta ya Polokwane airport. Okay. Ebe va cinca va linka va ya ka Siyandani, va linka va ya Phalaborwa, va linka va ya Mphephu. Se ho hlamala hina sweswi lava mfumo loko va ku hina vona a va lava ku pfuxa airport, loko no mi byela mihaxo ku hava na darata, ku hava na nchumu, tihomu ti tlangela kwalaya. Sweswi ha ku basisa hina hexe ni lava vanhu va susetela nyani byanyi lebyiya sweswi lava bombo va lavaka ku va yi pfuxa. Hi susetela byanyi laha masecurity lama nga lahaya, loko hi ya mi ta swi vona na n'wina ku va ri ti-asbestos ti vangela vanhu mavabyi. Masecurity lama rindzaka lahaya va tshamisiwa aka xindlwani xa asbestos, mafasitere swi mi ta mi ya swi vona hi matihlo. Loko munhu a ri mfumo a wu chavi ku byela Siyandani this is wrong. Yeah. Na kwalaya airport nkarhi walowuya loko a vo lona loko va lava ku yi pfuxa a va fanele va teka mina ku sungula hi ku i misava ya mina. Va ta ka mina ku ha swi vona ku airport leyi a ya ha tshamisekangi, se mi ri yini ku ri hi yi pfuxa hina va mfumo na. I nge hi twananeni swin'wanyana mara ku za ku ta vanhu va swi vona ku hi le ku hluphekeni. Sweswi swi ta hi olovela ngopfu ka ya Joni muhaxi, ende na misava ya ka Siyandani a yi xavisiwi, na tender a ni nga yi lavi laya hi ku titender leti va ta yi dyola. Muhaxi loko no mi byela mati yo huma eNandoni va ku mata a Giyani i malembe mangani, sweswi ku dyiwe mabiliyoni na mabiliyoni. Mina a ni nga lavi titendara laha airport, mina i misava ya ka Siyandani, mina na va bombo enterprise hi twananini rivala leriya ri ya pfuxiwa hi va ka bombo. Hi fike makumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka angula@sabc.co.za, Facebook na X hi kumeka hi mahungu ya Xitsonga eka SABC. Riperile.